Xov xwm nyob rau hnub no ces kuj los mus tham txog nyob li ntawm tias tau muab ob tug neeg phem tua ib tug kwv tij Hmoob Lauj thiab no na. Tsis tas li ntawd kuj los mus tham txog nyob li ntawm hais tias tus me nyuam Thaib muaj 11 xyoos nyob rau sab Thaib teb uas nws kuj yog tsav ib lub niag tsheb loj los mus nrau ib pab hauj sam thiab no na. Muaj ob tug neeg phem kuj yog xuas phom tua ib tug kwv tij Hmoob mas kuj ua rau nws tau tag sim neej li ntawd lawm thiab, mas kuj yog nrog tsev neeg tu siab kawg nkaus thiab no na. Mas hais txog nyob li ntawm qhov niag teeb meem ntawm no no ces kuj yog tshwm sim nyob rau hnub tim 2 lub 7 hli ntuj xyoo 2026 dhau los no thiab, nyob ze rau nram Av Liab Lav Kaum thiab no na, nram lub moos Xais Thas Nis xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Ces nyob li ntawm hais tias tus kwv tij Hmoob uas nws raug tua nyob rau zaum no nws tau tag sim neej ntawd no ces nws lub npe hu ua Yias xeem Hmoob Lauj no na. Es yog vim li cas tiag neeg phem thiaj li tua nws no ces hais txog nyob li ntawm qhov no ces kuj tsis tau paub qhov meej tseeb hais tias xyov yog vim li cas thiab tiag, es puas yog hais tias neeg phem txeeb nyiaj los yog khuj nyiaj li ntawd thiab no na. Ces nyob rau hnub tim 2 lub 7 hli ntuj xyoo 2026 dhau los no ces nkawd ob niam txiv thiab nrog rau ob tug me nyuam ces lawv kuj yog hais tias caij lub niag tsheb loj tawm tuaj mus hauj lwm no ces lawv kuj yog tuaj mus txog rau nram hais tias sab Av Liab Lav Kaum na no na. Ces yog li ntawd cia li muaj ob tug neeg phem ces cia li caij ib lub niag tsheb los ces cia li xuas phom tua tus txiv xwb no na. Ces yog li ntawd thiaj li ua rau tus txiv tau tag sim neej kiag nyob rau lub sij hawm ntawd lawm thiab. Mas hais txog nyob li ntawm tus niam thiab ob tug me nyuam no ces kuj tsis ua cas thiab no na. Lus Nplog lawv hais tias kuj puaj phais li ntawd thiab. Yog li ntawd ces tom qab hais tias ob tug neeg phem kuj yog tau muab tus kwv tij Hmoob no tua tag no ces ob tug neeg phem cia li caij tsheb khiav li ntawd lawm xwb. Mas nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces kuj tseem ntes tsis tau tau ob tug neeg phem thiab no na. Mas nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces tub ceev xwm lawv kuj tseem uas tab tom tshawb fawb tshawb nrhiav thiab seb ob tug neeg phem no yog leej twg thiab ua li cas ob tug neeg phem no thiaj los tua tus kwv tij Hmoob thiab no na. Yog li ntawd hais txog nyob li ntawm qhov niag teeb meem ntawm no no ces kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws tau paub li ntawd thiab xwb. Ces yog li ntawd niaj hnub tam sim no ces suav hnub suav hmo tias muaj neeg phem coob zuj zus li ntawd lawm xwb. Mas yog li ntawd sawv daws yuav ua dab tsi no los kuj tau ceev faj li ntawd thiab xwb no na. Hnub no yawm txiv Faiv Yias caij tsheb los no muaj neeg tuaj muab caij tsheb cav los muab tua yawm txiv Faiv Yias tag sim neej lawm. Tua kiag ntawm peb tog tsev ntawm no lawm. Kuj coob coob leej nug hais tias nyob qhov twg thiab kom los teb thiab na yom, tab sis qhov no ces kuv los ua khov khim no teb neb os. No ces nyob rau zos Haj Khiab, nyob ze rau ntu ntawm Lav Kaum, Av Liab pem toj zog no. Hnov ces nyob rau hauv Vias Cas no. Tsis paub tias xyov yog neeg phem txooj kaum siab phem li cas thiab ne yom. Nkawd ib niam txiv laus ces nkawd los mus tsev, rov qab tuaj mus rau tom tshawj no ces tuaj txog ntawm qhov rooj ntawm peb qhov rooj no ces cia muaj neeg phem muab nkawd tos kev tua ntawm no xwb os. Tus txiv ces twb tsis zoo li os. Muaj ob tug me nyuam xeeb ntxwv nrog rau tus niam thiab tus txiv, tiam sis ob tug me nyuam ces ho pw nram hoob khem ho niam tais yawm txiv nkawd ces nkawd ho zaum pem no, tiam sis yeej tsis xav txog tias yuav muaj neeg siab phem npaum li no yuav muab yus tos kev tua li thiab os. Yog li ntawd txuas tom ntej ntawm no mus peb kuj los mus mloog txog nyob li ntawm qhov xov xwm uas nyob rau sab Thaib teb es muaj ib tug me nyuam tub 11 xyoos ntawd tsav tsheb los mus nrau ib pab hauj sam thiab no na. Nyob rau sab Thaib teb ces muaj ib tug me nyuam tub muaj hnub nyoog li 11 xyoos ntawd uas nws kuj yog haiv neeg Thaib ces nws kuj yog tau nyiag nws niam nws txiv lub niag tsheb loj tsav ces tseem tsav tuaj mus nrau ib pab hauj sam no na. Ces nyob li ntawm qhov niag teeb meem ntawm no no ces kuj yog tshwm sim nyob rau hnub tim 2 lub 7 hli ntuj xyoo 2026 dhau los no thiab. Ces kuj yog tias tau muaj ib tug me nyuam tub Thaib mas nws muaj hnub nyoog li 11 xyoos ntawd xwb, ces nyob nyob ces nws cia li txawm tau nyiag nws txiv lub niag tsheb no na, cov niag tsheb qub qub uas lawv hu tias pick up ntawd nws zoo ib yam li hais tias tsheb Vigo thiab Prado ntawd no na. Ces nws tseem tsav taug kev tuaj mus no ces xyov yog me nyuam yaus xwb los ua cas tsis paub thiab no lauj. Ces nws tseem tsav tuaj mus tau thaj tsam li ntawm 10 kilomev ntawd no ces xyov yog ua li cas thiab ces nws txawm tau tsav tuaj mus nrau ib pab hauj sam no na. Ces kuj yog tias ua rau pab hauj sam ntawd mas kuj muaj tsib leeg tau tag sim neej kiag nyob rau lub sij hawm ntawd thiab. Ho nyob li ntawm plaub leeg no ces kuj yog hais tias tau mus tag sim neej nyob rau tom tsev kho mob li ntawd thiab no na. Ho nyob li ntawm hais tias 13 leeg ntawd ces kuj yog raug mob thiab, mas nyob li ntawm peb leeg no ces yeej yog raug mob sab kawg nkaus qhov ciaj qhov tuag sib npaug zos xwb no na. Mas nyob li ntawm pab hauj sam ntawm no ces lawv kuj yog hais tias taug kev tuaj mus hauj lwm no na. Tsis paub tias lus Hmoob xyov lawv hu li cas thiab, tab sis mas lus Thaib thiab lus Nplog no ces lawv hais tias npis tha npam no na. Ces lawv kuj yog hais tias taug kev tuaj mus no ces lawv tseem nyuam qhuav tawm ntawm tsev hauj sam tuaj mus thaj tsam li 30 nas this ntawd xwb. Lawv kuj yog muaj tag nrho yog 35 leej no na, 35 leej hauj sam, thiab tsis tas li ntawd kuj yog muaj tsib leej pej xeem hais tias nrog lawv tuaj mus ua ke thiab no na. Ces lub sij hawm thaum lawv taug kev tuaj mus no ces niag me nyuam yaus no cia li tsav lub niag tsheb loj los thiab no lauj. Ces xyov yog ua li cas ces nws cia li ua lub niag tsheb no ceev li ceev los mus rau pab hauj sam ntawd xwb. Ces cov nyob tom hauv ntej ces lawv pom ces lawv kuj zam dhau lawm thiab, tab sis mas cov nyob rau tom qab cov lawv qab na ces lawv tsis nco qab pom thiab no lauj, vim rau qhov tias ceev dhau lawm thiab no ne. Tos nco xwb ces tsheb cia li muab lawv nplua lawm xwb. Ces yog li ntawd thiaj li ua rau ib co tag sim neej thiab muaj ib co raug mob thiab no na. Ces nyob li ntawm qhov teeb meem ntawm no kuj yog tshwm sim nyob rau lub sij hawm thaum hais tias 11 teev yav tav su ntawd thiab no na, nyob rau ntawm lub xeev Mub Da Ham no na. Mas nyob li ntawm qhov xov xwm ntawm no no ces nws kuj tseem yog ib qho uas tab tom nrov muaj ceem kawg nkaus nyob rau sab Thaib teb thiab no na. Mas neeg kuj yog sib cav sib ceg muaj ceem kawg nkaus thiab. Hais txog nyob li ntawm qhov tus me nyuam yaus no ua li cas nws ho cia li tsav lub niag tsheb loj no mus rau pab hauj sam thiab no na. Mas muaj ib txhia lawv kuj cem cem cov ua niam ua txiv hais tias ua li cas yuav cia tej me nyuam ua li no thiab. Ho nyob li ntawm hais tias tus me nyuam no los nws kuj tseem yog me nyuam yaus xwb thiab no lauj, ces kuj tsis pom qab yuav muab nws coj mus rau txim thiab no na. Vim tias txoj cai ces me nyuam yaus xwb ces tsis pom qab yuav ua cas thiab no na. Kawg hais tias yuav coj mus qhuab qhia li ntawd xwb. Mas nyob rau lub sij hawm no ces tub ceev xwm lawv tseem hais tias noog tus me nyuam yaus no thiab seb yog ua cas nws ho tsav lub tsheb no tuaj mus thiab, ua cas nws thiaj li ho nrau lawv thiab no na. Yog tim txoj twg thiab li cas no los uas tub ceev xwm los mam li ceeb toom tom qab rau sawv daws paub thiab no na. Yog li ntawd sawv daws muaj me tub me nyuam mas tsis txhob tso tsav tsheb thiab no lauj, tsam zoo li no thiab tiag no na.